PGR VGR aputhak kedamtang Dongmukak along padopondet pen non puthot Volongkom Aji along kapadopon. Lasonsi Phre niphai isi arni Volongkom Aji along PGR lapen VGR aputhak sit-in demonstration kachesong ajaimek pini kapangchengponthu. Laso along Litsong Rongphar kaningjepon ke Phre niphai isi lapen hini nini apharman abangke Volongkom Aji along chesongponji. Lapen Karbi Rong Aje lapen Charchim Presek lahaihui jutdetlo pulote puthot Karbi Anglong angkangpi kaprek kaprek ahavar along ta chesongponpo pusi ningje. Lasi pini Volongkom Aji along abangke rat atum kanghon nangkipi, kerap nangkipidun ke nelitum PGR VGR kachesong atum aphan nangcherapdunlo, nangchetongdunlo pusi ningje. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum PGR VGR abangke keklemponpedetji aphansi kethai. Lasi non jasemet ke High Power Committee atum sitame kacharchakdunji aphan ke akenangsot avelo pusi Litsong Rongphar pen ningjepon. Lapen thu kaningjepon ke Karbi Anglong Autonomous Council CEMC High Power Committee along ke amei phulo sita non abangke High Power Committee atum aphansi okdaisi kapinchong. Lasi non High Power Committee along kedo-an atum ta nangbarsi kachesong anat nang-arjapdun nangpo. Lapen nelitum ke PGR lapen VGR tharlele te ke lasi chesongbom nangpo puta pherangke athengno Litsong Rongphar ningjepon. Labangso kachesongpon along Angtong Ingti Kathar lapen Ari Sangho sita chetongdunsi kachesong anat ardi chipidun. Lapen kaprek kaprek hamphang asong atum sitame chetongdunsi kachesongdun. Lasi nini apharman ke Volongkom Aji along pajutponpo. Lasi eviction serak non pusi ase kethe pen hangtarampon pen chesongponbomlang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Abangke non, pini lapen penap abangke niphai isi lapen hini labangke puthot ilitum dak ansi Dongmukak along dodet pen nini dodet pen puthot ilitum kachesong angdeng abang dak Volongkom Aji si pini pen chengponlo, pini pen penap. Lapen detlo pulote la Rong Aje jutdetlo pulotangte Charchim Presek jutdet aphitlo pulotangte laso aphi abangke Karbi Anglong angkangpi kaprek kaprek adim along ta laso amei kedun abang nangchengphitpo. Lasi pini Volongkom Aji along pen abangke ladak jasemet pet rat abangke lapusonsi cherap chiri punon, kanghon punon, kacheto punon, nangkarjap punon, lapuson ilitum nangbarbom chetobomlo, the itum rat aphan chophaphe, alongtin amei along sonsi, alongtin kachesong aklam along sonsi rat aphan chophaphe, rat do nang dopik nangji pu pupe. He ladak pen isi pen abangke rat pen kachingki kachethan si laso amei abangke dengbom tema. Si jasemet pet labangso achatai pen ethevet si chihek pen chuniri kangtung abangke keklem kedamde council atum kapangkre lam Karbi Anglong arat det ke chinilo. Council atum keklemkleji si kethailo pulo abang dak Karbi Anglong angkang angkangpi chini sitame non ladak abangke jasemet pet High Power Committee atum abang karchakdun akenangsot abang non abang avelo. Jasemet nang High Power Committee karchak kenangsot ate High Power kedo, High Power Committee kedo nangji akenangsot amatsi ave. Eviction jongsi klem pune eviction cell dolo, lapen council secretary atum dolo, lapen dak CEM atum dolo. Lasi ahoklo non Karbi Anglong Autonomous Council CEMC High Power Committee along chairman. Sitame labangso High Power Committee ke lake okdaisi pinchong. Non pisar alam lang nang pulotangte, pini ladak kachesong atum do-an a PGR VGR kachesong alam jongsi komane ningjelo pule kaita High Power Committee chingvailo. Ladak ke akehai Holiram Terang do, ladak kehai Jotson Bey do pen chenglok si penang dak akehai Mirjeng Kro do pen chenglok si dak penang lapusonsi Karbi Anglong along songja atum pacherap ir asonsi mandet. Lasi jasemet abangke laso achatai pen itum ethevet si kangtunglo, Karbi Anglong Autonomous Council abangke un-edet jongsi laso eviction chunchedet pune adai abangke Karbi Anglong Autonomous Council CEM along ke dovekpo, lake levekpo. Karbi Anglong, Team Karbi Anglong lapen Amarsing Tisso kehai council kachari atum along ke levekpo. Sitame lapen anpar abang ta Karbi Anglong along ilitum a pro autonomy leaders atum lapen penang songjapo atum non akehai Holiram Terang, akehai Jotson Bey, akehai Dhoromsing Teron pen chenglok, akehai Elwin Teron pen chenglok, alanglitum High Power Committee along dokok, pini dokok pen alanglitum alamthe alangtum ateng pen chokche. Kopima council atum kaningje ateng pen tangho, alangtum klempo tangho, chok tangho puloksi alangtum kaningje chon non apor ta. Lasi mo jongsi eviction keklem jongsi chunchedet pulo pulotangte alangtum adai che-enji ma? Mo jongsi eviction keklem jongsi un-edet, lapen laso eviction kachesong abang jongsi Karbi Anglong arat aphan jongsi remhok pulotangte, labangso Karbi Anglong kerem ke High Power Committee along karchakdun ajoine, High Power Committee along kachesong pen anparta akehai atum hala Team Karbi Anglong kedo halatum chokche theklorlo. Alanglitum laso nong abang charjuni adai che-enji ma? Halaso abangsi jasemet pet laso abang pherangke achatai pen pachini kangtunglo. Lapen anpar abang ta Jasemet abangke nelitum kachesong abangke ingtontelo, lapen non jasemet tongchokot abangke High Power Committee abang dissolve nangpo. High Power Committee abang dissolve nangpo, lapen kachesong pro tame High Power Committee along kedodun a-leaders atum anta kachesong along nangbar nangpo. Penang nangbar bomlo, penang nangchejok bomlo si High Power Committee along kedo-an atum ke nangbar nangpo, nangarjap nangpo, chesong nangpo, kenangsot pulotangte state government ta Guwahati tame itum ekeng mendam si chesong nai, lapen kenangsot pulotangte ilitum council tame itum gherao tame halaso klem nai lasi halaso angdeng along abangke mo non phit adai avedet aphan High Power Committee along inut banghini a-leader atum thirklong thirklong Karbi angbong ning achethe songja atum ta hala chehek si nangbar nangpo non apor. Lasi kachesong abang ingtonte, pini Volongkom Aji dolo, lapen nikep krepho ke adak doji. La nikep krepho adak do abangke, la i Riso Nimso Rong Aje aphan havar Karbi Riso Nimso Rong Aje laphan ta apor kipilo, lapen anpar abang ta ilitum laso abang jutang ta isi kachinghon kacheraikom ta hala isi akachesong apotsi halaso along abangke itum apor chipiji. Lapen detlo pulotangte prekjam Volongkom Aji pen doder phit non Hanjanglangso, Denarong, lapen anparta Diphu, Manja pen chenglok, halapu Lijang Karbi Anglong tame Jirikindeng, Hamren, Vothatlangso pen chenglok prekjam adim lapuson Karbi Anglong atok no si lapu chepha-et kachingrum kachingki than lapuson si mai dambom lasi. Jasemet pen abangke Karbi Anglong Autonomous Council a CEM chobaidetlo, klempo pu kalilo, komantulo ke klempo pu hala si nang ningje nangpo amen aphongtin itum chethanpiklo, lapen Amarsing Tisso kehai ta chobaidetlo, Tuliram Ronghang kehai ta chobaidetlo, Team Karbi Anglong ta chobaidetlo, kachobai pu nangkok lasi alanglitum ta un-elo, lapen thekthelo pulote rai criminal noi, anghoi pen cheterek noi alanglitum. Keklem thek atum dolang, cheterek noi. Dolang jasemet pen lasi, non apor ke Karbi Anglong along ke jasemet pen Karbi Anglong pudangdet apot Inglongso atomon pen anparta Karbi atomon si jap nangpo Karbi Anglong along. Karbi atum ne Karbi pu chini nangpo, Karbi atum Karbi Anglong kacherai ne pu anuttin ta ne hem, ne longle, ne phelang, ne rit, ne khei abang anuttin chini nangpo. PGR, VGR alongle, pulotang jasemet nelitum non kachesong, aphongtin kachesong along ta phelangpi aphan si amen ensot puta kali. Lapen anparta dak colony amen ta pinpur ponbomlo, lapen dak Volongkom Aji pen kechenglok. Dak Karbi Anglong arlo PGR, VGR ko-an ma kedo non chiphur-et si. Halahei hui along kedo, aron de pen kedo atum an aphan ke lake tharli nangpo. Lapen chethan thudaklo pulotangte ahokpet ke lake PGR, VGR alongle longchot kalilo lake. Non pini dak Karbi Anglong alongle, sorkar pu alongle along, aron de pen kedo atum jasemet hong pen kevang atum aphan an abang ke lake tharli thai nangpo lake. Seta, konat ni konat ni pen nangchingning ke di. Amut lapu nige thotho de chok si dei mati. Si nani nani pen nangchingning, lasi akecheng ke vo Karbi Anglong eplang pen ma pu cheng thai un-e mati ho. Lasi hadak pen nangpangcheng nang, lapen lapu dak colony pen pu vangbom, dak Volongkom Aji pen dambom si, la konat nat mat ma, aron de pen kedo adim an ke lake tharli thai nangpo. Non ilitum kachesong abang ke khei kerengji aphan, longle kerengji aphan. Lasi PGR, VGR ta eson lo lapen langdam thulo pulotangte non ke PWD alongle along anta, la tovar akung anta, keche kebe atum hem kachikim theklong. Lapen haladak ta sorkar pen ta hemso kipi lapen kopine la barpi barso kedoji aphan hemso kipi ta theklong. Lasi kosonsi PWD alongle along dokok le kosonsi hemso kelonglok ma halatum mer ke manghu meme. Lasi ilitum methang ta kechokche thedung thedung do. Ilitum akevir rang ke. Lasi non ke amut pisi pupo, PGR, VGR alongle along ke tharle vek nangpo lapen tharle le lang, tharle le bom lang pulotangte laso akachesong ke nelitum ke ning chepaningding bomlo, laso ang ang kelitlo pulotangte dak ahir ingtang rak Karbi Anglong arlo akachesong doji. Mo avi aphi kibu arni nanglerok pulotangte non pensi kipulo, Tuliram Ronghang akehai Team Karbi Anglong atum aphang alongsi laso adai kedo pu lake. Ning udah ko deh. Point. Kamu pia committee lam kuning. Ningje deh, chok. To non laso kachesong non apor ahut non ithi kaningje kenangsot abang lahelo. Jasemet High Power Committee. High Power Committee along kedo ke non langdamlo pulotangte Karbi Anglong arlo pen kethe kere, lapu itum kehok atum, song along jabang po atum ke hadaksi do-etlo. Lasi haladak alanglitum High Power Committee along kedo abang ke lake non ketheklong ateng pulotangte CEM akehai aphan karchakdun a committee asonsi manchot. Lasi non ilitum rat pen karjunang abang ke High Power Committee atum non ningje haiji ma, la-an la-an arni angbong jongsi council pen eviction jongsi klemkle bomlang pulotangte nelitum ke High Power Committee along do thekthelo ke nelitum ke chipilo pu ningje hai ma. Laso alam abang jongsi peklarkle pulo tangte High Power Committee along kedo ke lake Tuliram Ronghang aphan. Mane lamthe klardak pen pini kachesong aphuthak, lamthe angno, pini ha lara tangkam. Si pini kachesong abang ke lake jasemet pet Karbi Lo Charli Asong pen dak cherap lok kadokave hamphang asong mate khei jok nangji pu labangso aning kehang asong japo asong japi do-an atum aphan ke atum on labangso Phelangpi along kedo PGR VGR along le tharle nangji pu labangso kemang tangsil atum abang ke kachesong abang labangso angthun abang itum dengponpo. Lasi kedamtang apor setame Dongkamukam along pen pinangchenglo, Dongkamukam, Phuloni, Dongmukak lapen pini dak Volongkom Aji along setame lapuson athak ajai mek abang atum dengponlo. Lasi labangso kedeng nangkok athepi abang ke lahelo. Je Team Karbi Anglong pen kedamtang Thangthang ingkoi arni Karbi Lo Charli Asong pen chenglo kaprek kaprek political organization, non political organization lapen hamphang asong kadokave aphan setame hang pen PGR alongle abang ke tharlepo pu labangso alam chak chipi ateng pen pini arni an setame alanglitum alam chak kapapleng ponpedet, ilitum thegam long ajoine si ilitum pini abang kachesong nangkoklo. Lapen labangso kachesong abang ke lake jongsi Team Karbi Anglong atum Karbi akhei Karbi arat aphan kachongthui along jongsi kachongthui pinangmande longpo, labangso kachongthui abang atum Karbi arat atum abang chechakche lasi un-an keprap pen labangso PGR VGR alongle abang tharle serak nangpo, tharlele pu pulote tangte lake ilitum kachesong abang konponpe lapen labangso kachesong ponvoi along jongsi konane kopine suluk pudang nangdokok pulo tangte lake ilitum aphong aphong lo kaningje Team Karbi Anglong atum labangso adai abang che-en nangji, labangso ilitum abang kepu atum. Lasi pini kachesong athepi ke lake kaprek kali, ilitum labangso angthun PGR VGR alongle abang tharle vek nangji pu labangso angthun pini lethot setame Volongkom Aji along dengpon nangkok abang ke lahelo. Karbi Anglong Autonomous Council pen pini nanglitum aphan lamvoi nangpiklo ma, laso nanglitum si in demonstration lapu laso kangni aputhak pen? Labangso aputhak abang ke lamvoi pini arni an setame longlelang. Tebon pita alanglitum the alam ningjever titi, PGR VGR alongle abang ke eviction vekpo pu alam si ningjever titi. Seta halabang nelitum aphan abang ke nangpachobai lok pu ilitum thekdamlo. Kopi apot ma pulo tangte nelitum akemang abang lake PGR VGR alongle tharlepo pu abang kali. Mentu lo katharlepo pu abang ilitum aphan abang ke important. Mentu lo katharlepo mate labangso katharleji arni jongsi pangdak tanglo pulo tangte ilitum song hamphang atum abang ke kachesong abang ke lapu arni pen masing tongpon kokpo. Setame pini lapu kalidet. Pini abang latum abang ke tharlepo pu labangso PGR VGR ahavar along setame pini arni an setame thangnat aphai deng dengponpe. Dengponpedet athe abang lalo, haladak kedo atum ke lake illegal lo pulo tangte hadak beha kachoklem atum setame trading license ingthanponpe. Voter along ke amen dotang atum te voter list atum ingthanponpedet. Labang ke alangtum klemponbom me, labang ke alangtum ke dak ke force kenai pu alam ave mati. Ladak abang ke bang voter list trading license kangthan ke lake police army cheponpak nangji pu alam ave mati, lake alangtum kolom pen tokorot acho. Seta alanglitum lapu-an dak klem haidet. Lapi lake totally Karbi arat aphan kapachobai kapachongthui. Labangso aphai alangtum abang keklem. Lapi nelitum abang lake Team Karbi Anglong abang lake Karbi arat aphan kachongthui. Lapen labangso kachongthui, labangso reward abang ke lake ilitum Karbi Anglong arat atum si pi nangkokpo lapen ilitum kipiji aphan ilitum chesiklo. Pusi ilitum abang ke pini ta lapu kachesong abang chesong nangkoklo alam.